Аԥснытәи аҭыԥ ԥшӡарақәа рахьтә Гагра ақалақь ауаҩы ибла хызкуа акоуп. Машәыршақә акәӡам Гагра ҳтәылазы ихьҟәырҷахуп ҳәа зырҳәоз аԥсуаа. Аратәи аҳауа, амшын, ауаҩы игәабзиара акыр иазеиӷьуп. Иахьазы Гагра араион аҿы инхоит 39 000-ҩык инарыцны, ақалақь аҿы 12 700-ҩык, аха аԥхын арахь иаауа рхыԥхьаӡара 100 000-ҩык иреиҳахоит. Ҳәарада, усҟан акоммуналтә усбарҭақәа русура амҽхак акыр иацлоит. Убри ҳасаб азунуп абар ԥшьба-хәба шықәса инарыцны ақалақь аҿы аӡҵрыҵи аӡымҩангагақәеи рыԥсахра изаҿу. Арҭ аусурақәа нарыгӡоит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ҳәаақәа ирҭагӡаны. Уажәы аӡҵрыҵ мҩангагақәа рыԥсахуеит Гагра ахы инаркны аҵыхәанӡа. Арҭ аусурақәа реиҳарак аӡынразы инарыгӡоит, избанзар аԥхын аԥсшьаҩцәа анаалак урҭ ааныркылар акәхоит. Убри инаваргылан ирыԥсахуеит аӡымҩангагақәа. Иҳәатәуп иажәыз аӡҵрыҵи аӡи рымҩангагақәа шышьҭаҵаз иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы. Урҭ шажәыз аӡәгьы иеилыркаар аҭахӡам. Амала ақалақьуаа амҩадуқәа ахьыржуа маҷк ргәы днархьуеит, аха урҭ мжыкәа аӡымҩангагақәа узышьҭаҵаӡом. Ажәлар урацәажәозароуп, ари ишмаҳауаз, изыжәбоз еиԥш, ари иржит, ани иржит, нас уи акагьы мыжӡыкәангьы акагьы узыҟаҵаӡом, ари атруба хыхь иқәҵаны иаҳзышьҭӡом. Вилон Бениа ари амаҵзура дахагылоуижьҭеи ҩымз ишреиҳамгьы иҟоу апроблемақәа бзиан идыруеит. Иара иазгәеиҭеит ауааԥсыра акоммуналтә маҵзурақәа рзы аԥара ашәарагьы ишахымыццакуа. Ҳаицхыраан аус ҳамур иауӡом, аӡгьы ахә ҳшәароуп, алашарагьы ахә ҳшәароуп. Ауал заҟа рықәу ауааԥсыра? 28 миллион аҟынӡа ауал ҳақәуп, ирықәуп, ауаа иҳақәуп зысҳәо, нас, саргьы сынхоит ара, дара рҩыза соуп, иахьа ара џьара ҭыԥк аҿы аус зуеит ҳәа иҳақәуп убас. Убригьы нас ҳаицәажәап, ҳаидгылароуп, ишәатәуп. Ақалақьтә нхамҩа иамоуп агәам ықәызгои егьырҭ атехникатә мыругақәеи, ааигәа ироуеит иҿыцыз автомашьынақәа, урҭ аԥхынра ааиаанӡа рхы иадырхәаӡом. Амашьына ҿыц ҳараӡа абра ииз иааӡаз дызмилаҭзаалак аӡә дақәтәар бзиагәышьоми, аха даара иаҳцәыуадаҩхеит аусура, иара амашьына ҿыц иақәтәоугьы дыҟаӡам. Гагра иҟаҵаны иалгахьеит аӡыржәтә зҭо аӡҭачқәа ахьеизырго ахыбрақәа, уажәы дара еимаздо аӡымҩангагақәа рышьҭаҵарҭақәа рыжра иаҿуп. Ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа ируакуп амшын иаԥну абаҳча. Араҟагьы ҿыцны рыԥсахра иаҿуп аӡҵрыҵқәа зҭалан ицо, Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ҳәаақәа ирҭагӡаны. Убри анаҩсгьы ақалақьтә нхамҩа аусбарҭа аусзуҩцәа рхатәы мчқәа рыла идрыцқьоит абаҳча. Ҳақалақь аҿы ицоит аусурақәа, аԥхын иааиуа аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, аха убри аҟынтә иацуп иара ахатәы уадаҩрақәа. Ҵыԥх иаҳхысыз аамҭа иаҳнарбеит, ҳбиуџьет иаланамгалаз 120 миллион инарзынаԥшуа даара иаҳнырит, аха агәыӷра ҳамоуп, ҳара акы еиԥшымкәа ҳраион аҟынтәи хәҩуаак апарламент ахь иалаҳхыз ҳдепутатцәа даара рхы аладырхәуеит араион аҿы ицо аусқәа зегьы. Убырҭ ҳара иаҳнеидгыланы, гәыӷра ыҟоуп, аиҳабыра рлымҳа аҟынӡа инаҳгап ҳәа, ари аԥхын иааиуа ҳҽазыҟаҳҵарц азыҳәаны ацхыраара ӷәӷәа хымԥада иаҳҭаххоит, ҳамч ақәымхар ауеит. Уи ҳажәларгьы еилыркаауеит, Гагра араион аизараҿы уажәааигәа Аԥсны Аконституциа азакәан инақәыршәаны иара араион ахадара аиҳабыс ҳәа зыхьӡ иҳәаз напышьҭыхрыла зегьы ақәшаҳаҭхеит. Ҳаԥшуп аҳәынҭқар ахада иқәҵара, данааиуа аамҭа азыҳәаны ақалақь аҿы аусҳәарҭақәа аус зуа зегьы рҿаԥхьа иқәыргылоу, ҳаԥхьаҟа инаҳгӡаран иоуп ҳәа аусқәа рзыҳәан ишьҭырхыз ақьаад иаԥхьа инаганы иқәҳҵоит, нас аус ицызаран иҟоу акадртә зҵаарақәагьы дрыхәаԥшуазар акәхап. Агәыӷра ҳамоуп, агәыӷра ҳамоуп, даҽа шьаҿак ԥхьаҟа иҟаҳҵап ҳәа. Гагра ақалақь аҿы Урыстәылатәи аинвестициатә программа ацхыраарала аргылара иаҿуп абжьаратә школ ахыбра ҿыц. Иара ахыркәшара азгәаҭоуп 2019 шықәса аҽеиҩшамҭазы, аха аусқәа рцашьала аҿҳәара аҟынӡа ашкол ахыбра ахархәарахь ирырҭар алшоит. Араҟа аҵара рҵар рылшоит 700-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Гагра ақалақь аҿы убасгьы рыргылара иацҵоуп ахатәы ԥсшьарҭа ҩнқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.